Сассын, сассын, сарсыарда сайара халлаан сарыытын Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл, тапсы, бүгүн 961 биэрии, өрөжүсүөр Лидия Черноградская. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, биһиги оскуола аһыллыытын Эҕэрдэлээн тураммыт бүгүн оҕолорбут тыллара-өстөрө үчүгэй буоллун диэн санааммыт. Дьэ, билигин ити ыһыа бөҕө өрөгөйө буолан турдаҕына, дьон үчүгэй баҕайы тылы булан тутталларын уонна сөптөөх үчүгэй тыл тыл үгэһигэр баарын ылан саҥаралларын холобурдаан көрдөрүөхтээхпит. Ол аата үчүгэй холобуртан аҕалыыбыт биэриибитин. Дьэ, саҥа тылы булан этии диэн олус уустук, кыаллыбат. Дэҥҥэ тыһыынчаттан биир түбэлтэҕэ эрэ киһи кыайан булара буолуо. Ол өссө үчүгэйэ буоллаҕына, холобура, бурдук диэн этиини ааҕан турабын. Тустуулара, ити оҕолор тустуулара. Ол тустуулара быччыҥ имин ураты сайыннарбыт. Быччыҥ имин ураты сайыннарбыт. Дьэ бу Дьулурҕан диэн сыһыарыыга Саха сирэ хаһыат сыһыарыытыгар Ньукулай Хоппуонап Дьырылы суруйан турар. Дьырылы диэтэ тыл куттаах киһи, оһуокайдьыт, этээччи, аны туран хоһоонньут, онон тыл сүмэтин булан хаҥара сатыыр, суруйа сатыыр, оннук да үөскээбит киһи, Һунтаар киһитэ. Инньэ гынан дьэ бу былчыҥ имэ диэн тылы айан таһаарда. Былчыҥ имэ. Илии имэ диэн баар. Онноох харах имэ диэн этиэххэ хараам иминэн диэн курдук. Ол аата дьэ барбах барыгылдьытан көрөбүн игин диэн курдук барбах эрэйэ былаан көмөлөһүннэрэн сылдьабын диэн. Ону илии имэ диэн баар буоллаҕына Быччыҥ имэ диэн эмиэ баар буолуохтаах диэн олох киһи мөккүһэ барбакка тута ылынар. Бу үчүгэйин. Маны ааҕан бараммын мин олус үөрдүм. Быччыҥ имин ураты сайыннарбыт. Быччыҥмыт имэ. Дьэ ити чуубустуба игин диэн быччыҥ чуубустубата игин дии-дии суруйан муҥнаналлар этэ ыспартымыаннарбыт. Ол да өссө сахалыы саҥардахпыт, суруйдахпыт буолан, ону дьэ бу бэйэтэ тустуук киһи маастар киһи, икки үрдүк киһи дьэ булан таһаарбыт, айбыт. Онон бу былчыҥ имэ диэни манта инньэ ыспартымыан барыта туттуохтаах. Ону таһынан успуорду сөбүлүүр, үлэлиир-хамныыр киһи барыта туттуохтаах. Онон саха тылын литэрэтиирэлии нуорбатын байытыахтаах бу тыл. Онон итини мин эҕэрдэлиибин. Ньукулай Уйбаанабыска барҕа махтал буолуохтун. Былчыҥ имэ. Дьэ бу былчыҥмыт имэ хайдарыбы хапсаҕайга. Онон киһи хайдах хамсаныахтааҕын, тугу гыныахтааҕын, туох албаһы туттуохтааҕын билэ үөрэнэ аалаллар эбит хапсаҕайдьыттар. Олох ынараа киһи туох да албаһы оҥоруо иннинэ албаһы оҥороллор. Оттон көҥүл тустууга үөрэммит, ол күүстэринэн барчалаан туста сылдьар дьоннор оннук быччыҥнарын имэ өссө биһиэнигэр тиийбэт эбит, аанньа хайдыбат, хайдыбатах буолар эбит. Дьэ ол иһин ити да өссө эрэйии баар, эрэйэллэр. Мин да эрэйэбин. Буучугураһы ааттаах, күүстээх, ымса киһини дьиҥнээх хапсаҕай диэн ньыматын баһылаабыт киһи киһини ыгыта-бобута тута сатаабат этэ диэн. Һымнаҕастык тутар хабар этэ. Ол иһин дьон ээ бу улахан күүһэ суох киһи эбит. Онон дьэ тустууһубун диэн албыннатан киирэн биэрэллэр этэ диэн. Дьоо сылдьан наадалаах кэмигэр кини сөптөөх өрүттэн ылан быраҕар. Ордук быччыгын имэ хайдыбыт киһибит буучугурас, ону ол өйдөөбөттөн дьахтар курдук тустар киһи эбит, һымнаҕастык диэн ханыыллар эбит. Инньэ гынан хотторон кэбиһэллэр. Күүстэринэн да тиийбэттэр, албастарынан да тиийбэттэр, инньэ гынан хоттороллор. Дьэ аны буурдук диэн этиини көрөбүт. Эмиэ хайҕаан бу холобурдуубун. Алаас соҕуруу өттүнээҕи ойуурун саҕатыгар от-мас саба үүммүт хоруутун омооно көстөр диэн. От-мас саба үүммүт. Дьэ ону буолла биһиги суруйааччыларбыт кытта суруналыыс бөҕө, туох баар киһи барыта отунан-маһынан саба үүммүт диэн суруйар, хаҥарар идэлээхтэр. Отунан-маһынан ити нуучча тылын туруору тылбаастаан хаҥарыы, суруйуу. Оттон бу мин аахпыт холобурдуур хайгыыр этиим дьиҥнээх сахалыы. Бу ойуурун саҕатыгар от-мас саба үүммүт хоруута баар эбит. От-мас саба үүммүт хоруута. Ол омооно көстөр. Хаманы Саха сирэ хаһыакка бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр быйыл Өлөксөй Хаабын устуорук кыраайы үөрэтээччи суруйан турар. Бу сахалыы суруйбут. Бу этиитэ барыта тугу суруйда бүтүннүүтүгэр сахалыы буолуо диэн эппэппин буолан баран, бу этиини ыллахпына дьиҥ сахалыы обурдук буолуохтаах. От-мас саба үүммүт, отунан-маһынан саба үүммүт буолбатах. Ити саха өйдөбүлүгэр, саха киһин өйүгэр хайдах даҕаны хатамньыта суох ол отунан-маһынан саба үүммүт диэн. Ону дьэ биһиги ити нуучча тылыгар үөрэнэн хааламмыт барытын онно тэҥнээн, онно холоон уонна ону тылбаастаан саҥарар буолааҕаламмыт итиитик сөптөөх этиини сыыһа саҥарар идэлээхпит. Аны атах атаҕы хатыйарын Тойотторбут бэйэлэрэ оҥороллор диэн, атах-атаҕа хатыйарын. Бу Кыым хаһыакка Ырыс Барашков диэн бааһынай хаһаайыстыбатын салайааччыта суруйан турар. Бу Чурапчыга маннык этиини баҕар тутта, тутта үөрүйэхтэрэ буолуо, баҕар бэйэтэ айан эппитэ буолуо, атах-атаҕа хатыйарын. Хаманы Аан маҥнай истэбин холобур мин уонна мин өйбөр хөп түбэһэр, ол аата саха дьонун өйүгэр ханна да олорбутун үөскээбитин иһин хөп түбэһэр ким баҕарар тута өйдүүр кыахтаах, атах-атаҕа хатыйар. Ол аата бэйэҥ бэйэҕэр куһаҕаны оҥостон, бэйэҥ бэйэҕин атахтыы сылдьар буоллаҕыҥ дии. Дьэ ол бу маны сөптөөх үчүгэй этии диэн этэбин уонна олох хомоҕо томох буолар этии бу атах атаҕа хатыйарын диэн. Онон атах атаҕа хатыйбатын курдук биһиги дьаһанан олоруохтаахпыт. Оннук бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэн сылдьыахтаах эппит. Ону буолла биһиги хатыйсан хайаан дьэ бүгүн иннибит диэки хардыылаабаппыт. Дьэ бу үчүгэй сөптөөх этиилэри, бу булан этиилэри мин итааҕыталыыларыбын. Аны Бүлүү диэки сибилигин даҕаны тутталлара буола дии саныыбын, чиэппэр диэни муос диэн тылынан биэрэр үгэстээх. Муос чаай, муос чаай, биир муос чаай диэн. Ол аата кирпииччэ чай, чаай түөрт гыммыт биирэ чиэппэрэ, түөрт гыммыт биирэ урут маҕаһыыҥҥа элбэхтик атыыланар этэ. Дьэ ол аны атыылаһаллар, онтуҥ эмиэ иһин хаччылаах, киһи эрэ кыайан атыыласпат холкуостаах биир муос чаайы биэрдэххинэ ото үйэ саас тухары умнуллубат үтүөнү өҥөнү оҥороҕун эн киһиэхэ. Эмээхсиҥҥэ киирэн биир муос чаайы туттарбыт киһи ото күн таҥара курдук көстөр. Бу хайдахтаах үтүө сүрэхтээх киһи буолуой диэн бу барахсаны бу миэхэ баччаны бэлэхтээтэ биэрдэ диэн. Былыр мин эбэм наһаа үөрэн сылдьыбыт киһи аайы кэпсиир буолар этэ, ол мин ону истэр этим. Дьэ бу ардах баҕайы күн олох ыаҕастаах ууннан кута турдаҕына Лаппаарова Мооруса кэлэн сылдьан чаайдаан ааста, биир муос чаайы биэрэн ааста диэн махтанар этэ. Туох даҕаны олох көһүппэтэх уола, урут хаһан да сылдьыбатах киһитэ ол гынан баран били кэпсэтэн аатын-суолун билбит уонна баҕар ыраахта сылдьан эмиэ истэн билэрэ эбитэ буолуо урут. Кини ол Боотулу дэриэбинэтигэр сылдьыбатах да эмээхсин буолуохтаах оччо-бачча былыр сылдьар эбит эдэр оҕус сылдьан оттон кырдьан баран уох. Дьэ ол махтанарын истэммин мин олох улахан үтүө быһыы курдук өйдөөн хаалбыппын. Ити оһумуоха диэн, оһумуоха диэн ол аҕыс гыммыт биирэ өссө бу маны да биэрдэххинэ улахан күндү биэрии буолар. Аны хаманы билигин да тутталлар эбитэ. Кыымҥа бэс ыйын 28 күнүгэр бэчээттэнэн турар. Ааптарын суруйбатахпын, сирин эмиэ өйдөөх суруйбатахпын тиэтэйии буолбут убурдук диэн. Хоруотааным хоонньугар икки бытыылка чэй, биир кырбас буспут эт, муос лэппиэскэ уктан туоһапкатын кириэстии сүгэн баран элэс гынан хаалла диэн. Кириэстии сүгэн баран. Ити муос лэппиэскэ. Муос диэн биһиэхэ дэлэйдик туттуллар этэ. Ол Бүлүүгэ бүтүннүүтүгэр оннук туттуллар буолуохтаах. Муос хаа. Ол аата хаа чиэппэрэ икки аҥаар дьэһээтэй сир буолар муос. Ол сиргэ кытта лэппиэскэ эмиэ муос түөрт гына быстаххына биирэ биир муос буолар. Биир муос. Икки муоһа лэппиэскэ аҥаара. Ону оҕордук кээмэй баар этэ. Билигин ол лэппиэскэ гын диэн оҥостор дьон син биир муос дииллэрэ буолуо. Ото оҥостубат буоллахтарына ити тыл баар туттуллубат да буолан эрэрэ буолуо буолан баран бу туттубуттар урукку олохтон ылан кэпсиир ахтар буолан туттубут буолуон сөп бу киһи ол аата умнубакка сылдьар киһи. Тыл дьиҥинэн умнуллуо уохтаах. Ол туһунан биһиги эмиэ сэһэргэһиэхпит. Онон дьэ бу муос диэн. Эмиэ хаһыакка кэпсэтиигэ билигин элбэхтик киэҥник туттуллубат тылбыт эмиэ туттуллан хаалбыт бу үчүгэй. Аны туран киһи биир-икки тылынан этэн кэбиспэт уустук өйдөбүллэрэ, этиилэрэ баар буолаллар. Хаманы үчүгэй баҕайытык этэн кэбиспит суруйуулары хороҕор көрөбүн. Ол оннук этэн кэбиһэр киһи диэн олох тылдьыкка үлэлиэн сөптөөх. Тылдьыт быһаарыытыгар сөп түбэһэр. Оннук чопчу үчүгэй этиини билигин ааҕан иһитиннэриэ. Массыынатыгар төннүөхчэ буолан иһэн хам хараҕаламмыттыы биир сиргэ дөйүөрэн хаалбыт. Массыынатыгар төннүөхчэ буолан иһэн хам хараҕаламмыттыы биир сиргэ дөйүөрэн хаалбыт. Дьэ итини бэйэ этээри гыннаҕына уустук ыарахан. Ол ону этэн кэбиспитэ судургу баҕайы курдук, ким баҕарар этиэн курдук. Дьэ ол ол гынан баран бэйэҥ оҕоннук куттаммыт буоллаххына, ол ону маннык куттаммытым диэн этэн таһаарарыҥ ыарахан уустук, киһи эрэ кыайан эппэт, бэккэ эрэйдэнэн бараҥҥын оҥорон-оҥорон итинник этэҕин. Онон бу этиини мин хайгыыбын Кыым хаһыат былырыын 11 сыл сэтинньи уон күнэ нүөмэригэр бэчээттээн турар. Итини нууччалыытыгар оцепенение диэн. Оцепенение. Бу оцепенение диэни тылбаастаан көрүҥ эһиги бэйэҕит ылаҥҥыт дьэ уонна туох дииргитин кытта бу киһи этиитин тэҥнээн көрөөрүҥ. Онон дьэ ити сибилигин даҕаны быыстатан биирдиилээн эмэ сөптөөх үчүгэй туттуулар уонна айан этии баар буолар эбит. Онон биһиги санаабытын түһэрбэккэ, син биир сэмэлэһэ-сэмэлэһэ көннөрсөн иннибит диэки баран иһиэҕэ. Эһиэхэ истибит дьоҥҥо барыгытыгар махтал, аныгыскы биэриигэ диэри үтүөнү баҕарабын. Саргы дьалыа сатарабыт субулура томтор бар хойут кэнэҕэс көрдөххө ачыкыгым даллыйы торҕобуру турулуйу дьонум сэргэм тоҕуруйу сассын сатсын сатсыа да хатаҥ хабараҥ халлаантан халыар тымныы халыйан. Тиийэ кыйдан кэлиэҕэ.